Ég vil byrja því að þakka ykkur öllum fyrir að koma og vera hérna með okkur í dag. Ég að sjálfsögðu ekki ánægður með þennan dóm sem hér hefur verið felldur. En það rétt að hafa það í huga að það megin atriði í sambandi við þennan dóm að það sýknað þegar kemur að öllum efnisatriðum í málinu. Öllum efnisatriðum sýknað. Og það sakfellt fyrir eitt smáatriði í þessu og það meiri segja svo vægilega að það ekki refsað fyrir það. Og þetta smáatriði formsatriði. Það svo kallað formbrot. Og ég leiði mér að segja það við ykkur strax að sá dómur fáránlegur og reyndar aðeins meiri það, hann sprenghlægilegur. Og ég tel að það sé verulega merkilegt að nýju dómarar hér í hinum virðulega landsdómi skuli láta sig hafa það að dæma slíkt formbrot. Ef ég hef verið segur að brjóta stjórnarskrána hvað þetta varðar, það það sem sakfært fyrir, þá hafa allir forsætisráðherra landsins frá því að Íslendingar fengu fullveldi verið segir hið sama. Það með öðrum orðum, þá verið að sakfælla mig fyrir það sem að allir þessir menn aðrir hafa gert og ég þá sakfældur fyrir hönd þeirra allra. Ég svo sem læt mig ekki munum að taka það allt saman á mínar herðar. En það greinilegt að meiri hluti dómenda hér, 9 af 15, hefur talið sig knúin til að sakfella fyrir eitthvað eitt atriði hversu lítilfjöllegt sem það til þess að draga að landi þann hluta alþingismanna sem stóðu að þessari ákæru. En eins og við vitum, þá var það áður en yfir lauk minni hluti þingsins. Og það stór furðulegt að pólitíkin í landinu skuli hafa lauma sér með þessum hætti inn í þennan virðulega dómstól. Ég og lögmaður minn, Andri Árnason og aðri lögfræðingar í minni þjónustu, munum nú fara vel yfir það hvort að þessari niðurstöðu verður vísað til mannréttindadómstóls Evrópu. Það kemur að sjálfsögðu vissulega til greina og við reddum það á fyrri stigum málsins hvort að við ættum að óskætti því að fá sérstakan eftirlitsmann frá mannréttindadómstól Evrópu til að fylgjast niður framkvæmd þessa máls. Gleymum því ekki hver mörg mistök voru gerð í þessu máli til að byrja með, hvílíkt hrikalegt klúður áttu sér stað bæði á vettvangi Alþingis, saksóknara Alþingis, dómsmálaráðuneytisins og landsdómsins sjálfs þegar að þetta mál var að byrja hér fyrir einu og hálfu ári. Þetta mál hefur hangið yfir hausunum á mér og fleirum núna í tæp 2 ár og það hefði verið hægt að ljúka því fyrir löngu síðan ef það hefur verið staðið eðlilega að allir í málsmeðferð. Ég lýsti því yfir þegar mál þetta var dómtekið og á fyrri stigum málsins að ég bæri fyllsta traust til landsdóms. En nú ljóst að meiri hluti hans reis ekki undir því trausti. Það ljóst að pólitísk sjónarmið laumuðu sér inn í réttin eins og ég sagði áðan. Og voru látin ráða för varðandi þetta atriði frekar heldur en hrein lögfræðilega atriði. Það að sjálfsögðu ömurlegt fyrir okkur öll að verða vitni að því og mun að minni hyggju gera það verkum að réttarkerfið á Íslandi verður framvegis ekki talið eiga samleið með þeim ríkjum sem við viljum helst bera okkur saman við. Það ekki tilviljun að utanríkisráðherra Úkraínu hefur borið málaferlin gegn mér sama við málaferlin við gegn Júlíu Tímosjönkó fyrirvændi forsætisráðherra þær landi. Og það bara ekki félagskapur sem við viljum vera í með okkar réttarfar. En ég vil jafnframt
fagna hugrekki þeirra dómara sem að skiluðu sératkvæði í málinu. Síðan vil ég segja almennt þetta að þau pólitísku réttarhöld sem að hér hefur verið boðið upp á hafa nú að fráteldu þessu eina smáa formsatriði sem að ég hef farið hér yfir enda með algjörri niðurlægingu þeirra aðila sem að þessu máli stóðu. Niðurlægingu. Málatilbúnaður þess hluta þingsins sem að þessu stóð og saksóknara þess var efnislega byggður á sandi eins og fram komið í þessum dómi og einkenndist af pólitísku ofstæki, hefnigirti, fákunnáttu, frekar heldur en heilbrigðri skynsemi eða virðingu fyrir lögum og réttlæti. Og nú þurfa þeir sem hafa borið ábyrgð á þessari sneipu för í heil tvö ár að gera það upp við sig hvernig þeir ætla að axla sína ábyrgð. Ég ekki vafa það að allt fólk með snefil af sómatilfinningum. Allir stjórnmálamenn sem taka mark á sjálfum sér myndu segja af sér eftir að hafa fengið slíkan löðrung sem landsdómur hefur nú rekið upphafsmönnum og aðstandendu þessa máls hvað varðar efnislega hlið málsins. Stuðningsmenn þessara rákæru fengu tvö tækifæri til þess að sjá sig hönd. Það má ekki gleyma því að áður en aðal meðferð málsins hófst fyrir landsdómi þá var það leitt í ljós á Alþingi að fyrir málinu var ekki lengur meiri hluti á þinginu. Hins vegar var með pólitískum bolabrögðum sem ótrúlegasta fólk tók þátt í komið í veg fyrir að nýr meiri hluti fengi að afturkalla málið. Stuðningsmenn málsins hafa fengið tvö tækifæri til að sjá sig hönd. Fyrst eftir atkvæðagreiðsluna í þinginu í september 2010 þegar að hægðarleikur var að kalla fram atkvæðagreiðslu það hvort að ákæra ætti mig einan og svo annað tækifæri núna í febrúar þegar tillaga afturköllun var til meðferðar. En ábyrgðarmenn málsins létu þessi tækifæri sér úr greipum ganga og sitja nú uppi með afleiðingar gerða sinna og verða að taka ábyrgð á gerðum sínum. Ég vil svo segja það líka að mér hefur aldrei dottið í hug að halda því fram að allt hafi verið hárrétt gert í aðdraganda bankahrunsins, að mér hafi aldrei orðið neitt á í messunni eða öll mín störf hafi verið óáþinnaleg. Þegar hort er til baka er auðvitað ljóst að ýmislegt mátti gera öðruvísi og betur í ljósið þeirrar vitnesku sem við höfum í dag. En allir sem komu að málum í aðdraganda hrunsins gerðu það sem þeir töldu réttast á þeim tíma miða við þær upplýsingar sem þá lágu fyrir. Þess vegna er það fráleitt að ég hafi framið refsiverðlögbrot eins og mér var borðið á brýn eða brugðist skildum mínum með saknæmum hætti. Það kemur auðvitað skýrt í ljós í niðurstöðu landsdóms allra dómara í landsdómi hvað varðar efnisatriðin þrjú. Það kemur líki ljós að ég hef ekki framið refsiverð brot með þeirri niðurstöðu sem að nýjumanna meiri hluti hér í dómunum kemst að þegar ákveðið er að gera mér ekki sérstaka refsingu. Svo er eitt atrið enn sem ég vil gera hér að umtalsefni. Það kostnaður við þetta mál. Ég sé ekki betur en hans nefni hræðbyr í umþarbil 200 miljónu króna ef að tekin er með kostnaður við dómstólin sjálfan. Kostnaðurinn af vörn minni er komin yfir 40 miljónir og ég geri ráð fyrir því að kostnaður við rekstur embætti saksóknara Alþingis kosti ekki minna. En svo kom fram í dómsorðinu þá hafa mér verið dæmdar rúmlega 24 miljónir í málsvarnalaun og því vantar verulega upphæð til þess að endar nái saman. Lögmenn mínir þurftu að vinna mikilvæga grundvallarvinnu í þessu máli. Vegna þess að hér varum að ræða fyrsta mál sinnar tegundar og vegna þess að slík vinna kom ekki frá saksóknara Alþingis. Félagi Málsvörn
sem að nokkri vinir mínir stofnuðu til að vera mér bakhjarl í þessu máli mun væntanlega greiða það sem upp á vantar í mínu tilviki. En það eru augljóst að nú búið að finna leið til að koma fjárhagslegu höggi á fyrirverandi ráðherra burt sé frá því hvort þeir hafa brotið af sér eða ekki. Það einfaldlega bara að höfða mál fyrir landsdómi því en ákæði getur þá vænst þess aðeins að fá dæmdan hluta af málskostnaðunum og þurfa að sjá afganginn sjálfur. Það auðvitað mikið umhugsunarefni og ekki hluti af þeim stjórnmálakúltúr sem við viljum innleiða hér á landi. Ég vil nota tækifærið og þakka verjanda mínum, Andra Árnasyni og öllu hans góða starfsfólki, aðstoðamönnum og öðrum á lögfræðistofunni Júris sem að þessu máli komu. Þau hafa öll unnið alveg frábærlega vel að málinu. Og sömuleiðis vil ég þakka vinum mínum sem stofnuðu félagi Málsvörn og öllum þeim sem hafa lagt því félagi lið og veitt því stuðning. Ég vil líka þakka þingmannum Sjálfstæðisflokksins og öðrum stuðningsmönnum mínum á Alþingi fyrir stuðningin. Ég vil þakka börnunum mínum fimm og tengdabörnum fyrir dyggan stuðning og fyrir að hafa staðið þetta baki mér og öðrum í minni fjölskyldu. Álagið á börnin og tengdabörnin hefur verið mikið og svo vil ég síðast en ekki síst þakka Ingu minni fyrir stuðningin. Hún hefur aldrei bognað í þessu máli. Og núna er ég tilbúinn að svara hér spurningum. Ef það eru hér einhverjir enskumælandi, do we have any English speakers here? We do. Let me then just read to you a brief statement in English and then I will take your questions after I speak to the Icelandic press. The special court, Landsdómur, has found me not guilty on all the substantive parts of the indictment. I am found partially guilty of not discussing the situation in the financial markets frequently enough at cabinet meetings in the period leading up to the crisis in 2008. This is obviously a purely formalistic charge. It has nothing to do with the banking crisis as such. I can tell you that I have always found this charge to be even more ridiculous than the others. I still hold that view. It is therefore my opinion that the court has made a grave mistake in reaching this conclusion, and I am therefore seriously considering whether to take this matter further to the European Court of Human Rights as soon as I can. The whole matter will then hopefully be reviewed by that court, including several procedural flaws, which I believe Landsdómur, the majority in Parliament, the special prosecutor and others were responsible for in the early stages of the case. In my opinion, and let me say this clearly, I believe the majority of the judges have succumbed to political pressure in the case and decided to offer the prosecution a small consolation prize to partially justify this long and costly process. The count on which I am found guilty has nothing to do with the origins of the financial crisis or the way I dealt with it. It deals with pure formalities and has therefore nothing to do with the substance of the matter. It is sad indeed, and it's a terrible reflection on the Icelandic legal system that the majority of the judges felt it necessary to come to this conclusion. Never before in the country's history have people sought to settle political differences in such a shameful way. I hope it never happens again, but those responsible ought to face the fact that the court has given them a slap in the face as far as the substantive part is concerned, and they should resign. All right, let me answer questions in Icelandic. Ég ætla núna að svara spurningum á íslensku.
og síðan ef einhverjar eru þá á ensku. Ertu að segja meiri hluti landsdóms hafi vísvísandi gengið erindi á pólitísku afli á Alþingi? Ég að segja að meiri hluti landsdóms hefur komist að fáránlegri niðurstöðu. Og ég tel að niðurstaðan beri það með sér og það litla sem að ég hef getað gluggað í þennan dóm sýnir það að hún ber það með sér að það verið að hlusta og taka tillit til pólitískra sjónarmiða sem að mínum dómi er ekki heima á þessum vettvangi. Það kemur fram í ákærulið 2.0 að vitnaði fund með Davíð Oddssyni þar sem að þú kennst ekki ráðherra fund eftir 7. februar 2008 þegar hann kemur frá Lundunum eftir mikilvægan fund með erlendum bankamönnum þar sem vara erfið aðsteðandi vanda íslenska bankkerfisins. Er ekki landsdómur slóðið föstu og þarna hefur átt að bregðast við? Nei. Ég fæ ekki séð það að svo konum máli að því sér slegið föstu. Það sem er verið að slá föstu er það að svo venja sem skapast hefur með ríkisstjórnarfundi allt frá árunum 1918, hún sé bara brota stjórnarskránni. Og það eru algjörlega ný tíðindi fyrir mér og það eru ný tíðindi að dómarar sem hafa kennt þessi fræði í Háskóla Íslands skulu láta fara á sér fara annað eins og það. Sakveldu fyrir annan ákæruliðin og þú segir niðurstöðuna vera hlægilega og fáránlega. Þú segir samt að þú verð ekki gert allt rétt. Hvað gerðurðu rangt á þessu tímabili sem þú ákærði fyrir? Það er nú búið að skrifa mörg þúsund blaðsinna skýrslu það sem gerðist á þessum tíma. En það hefur ekkert að gera með ríkisstjórnarfundina. Ríkisstjórnarfundirnir höfðu ekkert með bankahrunið að gera. Og ég hef reyndar sannfrétt það að þessi síðasti liður í ákærunni sem er kallaður liður 2 og ég er núna sakveldu fyrir án refsingar. Honum hafði verið bætt við í þingmannanefndinni svona upp á punkt í lokin þegar var verið að loka málunum. Bjóst enginn við því. Stjórnarmálefni, er það ekki bankarunni sjálft? Ég ætla ekki að ræða við ykkur um einstak orðalag eða þinglít. Það vissi enginn að það var að koma bankarhund. Þannig að ég gat ekki rætt það á ríkisstjórnarfundi 7. febrúar eða hvenær sem var. Meiri segja upphafsmaður þessa máls og aðal höfundur þess sem var nú kallaður hér til vitnis, svo fárónlegt sem það var nú, Steingrímur J. Sigfússon, lýsti því yfir hér í salnum að meiri segja hann, sem þóttust nú hafa séð allt fyrir, hefði ekki séð það fyrir að allir bankarnir þrír myndu fara á hausinn. Auðvitað var fárónlegt að hann skildi hér að kallaði fyrir sér vitni, því hann var ákærandi í málinu og aðvili, en þetta sagði hann. Ertu með þessu álitið því að segja að dómskerfi á landinu sér hann lónið ef nýju dómar er í landsdómi? Ég er að segja að dómskerfið í landinu því miður stóðu ekki undir mínum væntingum vegna þess að það dæmir að hluta til að þetta er pólitískum forsendum. Er það ónýtt? Var ekki sýnir í samtíkjar sem komum fram í réttaröldunum og Ingibjörg Sólrún sagði að það var tortryggning af seðlabankastjóra sem hafði mikilvægar upplýsingar. Það var tortryggning hjá ráðherrum samfylkingarinnar. Það kemur niðurstöðu ekkert við, Þorbjörn. Það kemur þessari niðurstöðu ekkert við. En er það samt ekki mergur málsins að það var erfitt að ræða þessi mál vegna þess að öllum upplýsingum sem kom á framfæri var tekið með mikilli tortryggni? Það hefur ekkert að gera með það sem nú hér er verið að kveða upp dómi yfir. Sko, það er þetta að tína upp allskyns atriði í atburðarásinni í þessa mánuði fyrir bankahrunið. Hvort að það voru haldir fundir í ríkisstjórninni, hvort það voru haldir fundir í minni hópum ráðherra, hvort það var bókað í ríkisstjórninni eða þess aftar kemur því bara ekkit við. Og það er mjög athyglisvert að það er sakfellt hérna fyrir eitt atriði. Sem að bara er hreint formsatri og kemur efni málsins ekkit við. Það þýðir ekkit að vera að tína upp einhver atriði í þessari atburðarás Þorbjörn og segja að dómararnir eru að staðfesta að það þeir eru ekkit að því. Þeir eru að segja sá praxis, svo venja sem hefur viðgengist á ríkisstjórnarfundum áratugum saman, já, hún bara stóðst ekki. Í dómnum sjálfum að það sé stórkostlegt gáleysi í þessum öðrum lið, það stendur þar á blaðsíðu 384 held ég að sé í dómnum. Þú kallar þetta samt hlægilegt og fáránlegt? Já, ég ætla nú að fá að lesa dóminn, þetta eru mín fyrstu viðbrögð, ætla nú að fá að lesa hann betur. Ég gerir nú ekki ráð fyrir því að þið lesið séu svo hraðilega þess að þið séu búin að lesa dóminn sem er 400 blaðsíður. Er það nokkuð? Við erum allt samstarfsfólk. En hvað með fyrstu þrjá ákæruliðina? Þegar þú sýknaðar fyrir það og þú vilt menna að það sé í raun og veru málið í hnotskurn og þú sett sakfældur fyrir eitthvað sem þú lítur á sem minniháttar en meirihluti landsdóms er ósammálaður. Nei, meirihluti landsdóms er ekkert ósammála því að það sé minniháttar. Þeir sakfælla ekki fyrir efnisatriðin, þeir telja að þarna hafi ég unnið til sakfællingar þó þannig að það sé ekki gerð refsing. En hvað með hinn? Þetta er auðvitað bara rugl, þú fyrirgefur.
Það með hinna þrjá ákjæruliðina, ertu búin að fá upplýsingar á því að nú enginn hér búin að lesa þessar 400 síður, ertu búin að fá upplýsingar það, hvort að það séu í útúrdúrum einhvers konar ábyrgðsleið fastri á eitthvað? Í útúrdúrun? Já, það talað vangaveltu dómara sem hafa ekki efnist í fyrir dómara. Já, ég hef ekki haft aðstöð til að skoða það allt saman, ég hef nú, munu þetta taka mig góðan tíma til að lesa það. Hvað með stjórnarskrá á sjálfan? Þú veist að formlegheitin eru bundin í stjórnarskrá og augljóslega er verið að sakfella, er verið að brjóta stjórnarskrá. Nú hefur setið í ríkisstjórn lengi. Fullir eru það að þessi ríkisstjórn þín sem var við völd þegar allt hrundi, hún hafi haft sama verklag og ríkisstjórnin á undan. Bankarnir hrundu í október 2008. Ég hafði setið í ríkisstjórn þá í 11 ár. Tæp. Ég hafði þetta fylgdist vel með því hvernig staðið var að þessum fundum. Ég var fjármálaráðherra, utanríkisráðherra hjá tveimur öðrum forsætisráðherrum. Ég vissi vel hvernig þetta gekk fyrir sig. En ég vissi ekki að þessi menn væri að fremja stjórnarskrárbrot með því að halda haga fundum eins og þeir gerðu. Nú það leitt í ljós. Ein spurning aftur varandi þennan ákjörlið sem hún sakfældur fyrir af því að það talaði mikilvæg stjórnarmálefni, þetta huglægt. Það væntanlega metið eitthvað hvað eru mikilvæg stjórnarmálefni. Vantaði reglur, skýra reglur hvað væru mikilvæg stjórnarmálefni. Þetta eru þetta bæði huglægt og þetta er alveg gríðarlega matskennt. Og dómararnir hafa talið það að með því að teygja sig á þennan hátt inn í þetta matskennda huglæga orðalag að þá getur fundið eitt atriði til að sakfella fyrir. En vantaði reglur þegar þú ert nú mikla reynslu, þú ert ráðherra í mörg og fjármálaráðherra í mörg ára og ánvast forsætisráðherra. Hefur ekki verið losara bragur á þessu alla tíð? Já, það hefur þá verið losara bragur á þessu frá 1918. Ég varð aldrei var við það að þetta var neitt sérstakt vandamál. Þú komið fram árin á undan og mín í krísan 2006. Ég vitnaði í skjöl sem meðal annars kom úr Seðlabankanum 20. september árið 2008. Þannig að veist, það var ekkit óvíkjandi í þessum efnum. En nú skulum við hérna aðeins bregða okkur yfir á ensku if you have anything in English. How would you comment? Financial Times wrote an article today where put the names of people playing with crisis and your name among them. I haven't seen the article, but I think...